Selamat betemu baru ngagai semua subscriber YouTube channel Panggau Libau. Betemu baru kitai ba cerita ke sekali tu. Nyadi aku bisi dikunsi ke siku madik kitai ti ngai ditemu nama tang semina madah ke nama kangau aja iya nya Anggat tau. Emm Nyadi Anggat tu suba kala udah becerita tauka nusi ke siti cerita ba aaa channel tu aku nentu ingat laban mayuh meh cerita dah udah dipansut ka aku enti ne selalu ingat ka aku dimba entu kasai ka aku. Au nyadi pengudah cerita nya suba iya pan lalu bisi bekunsi ke siti agi cerita baru baka ka ditusi ka aku tu au. Nyadi aram aku mai kitai mending ke cerita ke sekali tu. Tang sebedau nya baka ngelama tu ngagai kita ke baru ninga cerita ngagai kita ke baru datai nemuai ba ruai channel Panggau Libau TV anang ninga semua subscribe channel Panggau Libau au free of charge tekan like share komen apan nama semua laban taun tu kitai naget 100 ribu subscriber diatu subscriber channel Panggau Libau TV udah manggai ngagai 65 ribu. Nyadi maya nya Anggat tu ba kira ke baru iya umur tujuh taun baka nya au aaa agi nembiak meh nya tadi deh. Sigi nemu pama sebut ke nembiak umur tujuh taun baka nya ukai nya nemu jaku lara sigi tak benung manchal pendapat meh nya tadi au. Baka aku suba deh aku iya maya umur ke nya ke nyetik pengawa ke di keti nama nya. uhh main perau ngaga perau ari keladi eh ari keladi ku kai ari uhh dan uhh daun mulung nya deh ampit kita wai aku ampit suba wai nemu kita daun daun mulung nya deh dan nya kena kering nya pusi kami sebuat kulit buai nyadi ngaga. Perau ngena nya tanchang ke tali irit sebelah ai nya nyadi keladi ne tadi sabung meh nya tadi niki puchok jambu langsat apa nama semua niki puchok getah terjun laban ke puchok getah kami pun getah semak ai suba duai nyetik meh tadi macam. Iya enti sebut pengawa ai tu ai nyagam ngetan pukat naut nginti nyibu sebut nya sigi main ke belama mansai maka tadi tu ai nang sigi rindu deh jadi enti dibanding ke enggau nembiak kemaya hari diatu nya nadai nya nemu utai ngereja pengawa baka nya jauh nya nemu nginti ngetan pukat baka kitai suba deh. Iya aku suba tu ai. Bai kati nama nya bai bala kaban numbak ular ular ripung kasai ka aku ke pandak nya. Dalam tanah udah meh aku tu suba ke deh wai laban ke ular nya tepeda masuk lubang lalu tumbak suba nyi ulih nadai mesa nyi pama malam malam nyau meh kami nimbak suba deh wai nya. Nya nusi ke pengawa agi mit suba tu ka aku tau. Em nyadi mayuh enggau angat tu suba deh iya bisi kaban au tiga iku kaban tadi. Nyadi kaban nya tadi ke benama Ajib siku Yap siku Dum au tambah angat empu meh empat sida ne tadi. Em lemai nya sebedau sida ke belabuh main. Sida bisi duduk nunga ini sida ke benung kachau kachau eh benung kachau kachau nganyam uhh dau eh nganyam tikai tu ai tikai akas ba ruai dia. Nyadi bisi ini sida tadi ke selalu kangau sida nama ini ajut nya deh ukai orang bukai ka menyadi ini angat nyempu. Aaa maya nya tadi sida sekaban ke duduk nunga ini tadi sambil ke becerita apan nama semua berandau laban ini nusi kena cerita deh. Ini nya madah, madah enti kita lemai legi bemain anang main kelalu jauh lemai anang main belalai lalai pia ku ini tadi wai madah ngagai sida iya empat. Ninga pia nanya kaban ku benama Ajib ne tadi. Nai nama kebuah deh ini. Nama pemali kami main belalai ti maya lemai deh. Pia ku Ajib weh. Emm ini perlu nyaut ukai nama uchu. Enggai ke kita nya lalai ka antu. Nemu nalah kita nya debai antu pulai legi nyu antu enggau kita main nya legi nya. Nyu enggai kita nya tesat lalai ka antu legi. Nya utai ku aku tu nya anak main belalai lalai enti kita betanah din jauh lemai. Pia ku ini weh. Sambil jari ka kachau-kachau nganyam tikai tadi tu wai. Sida sekaban mina ngauk ka aja. Emm kitai ka nemu enti nembiak ke umur tujuh taun baka nya tadi tu ai. Padah ke di diatu legi enda ingat agi au masuk pending sepiak pansut pending sepiak. Baka nya ke nya tadi au. Nama deh pandak kitai jerita jam maya nya sigi udah pukul lima setengah lemai. Nyadi sida anggat sebuat ne tadi duai laban ke main sebelah tanah nyin main tengah laman. Nyadi bisi deh kaban siku ke benama Yap ne tadi duai au meh sida main lalai nya nya tadi. Udah ke padah kini anang main lalai. Iya pun tadi mai main lalai nyadi anggat tu enggai. Laban anggat tu takut eh ninga ini nya madah anang main lalai lemai hari nyadi meda pi meda aaa kati ne anggat nya enggai tadi. Nyi tundi seria meh anggat nya tadi enti enggai enggau sida iya main lalai nya legi. Enggai bambu kaban agi enggai bekaban enggau anggat agi. Pia ke nya tadi au. Ninga nya pia tadi ka meh tudah anggat ne tadi tu ai. Laban enti enggai enggau sida nya main lalai lagi nadai kaban ga lagi baka nya ke nya tadi kitai nemu bala nembiak de. Nama de sida perlu bepun bemain lalai ne tadi tu ai. Nyadi dum tu tadi ngiga sida sebuat sida tiga belalai. Belalai endur diri menya tadi au memuas ke belalai tadi dum tadi ulih tetemu ke ajip nguyap. Udah nya tadi uhh dum ajip nguyap tadi lalu besaup nulung ngiga anggat ne tadi dini endur anggat nya belalai. Au nyadi limpang ke enda lama sida ke benung ngiga anggat ne tadi tu ai diatu kitai pulai ngagai anggat ke benung belalai. Nyadi angat ke benung belalai nya tadi tu ai mai alai ke pedih amai digiga sida tiga tadi laban iya ke belalai kitai mega nemu suba rumah begantung ne wai nyadi ba baru rumah tadi endur orang ngelalai eh kati inya engkah kayu api engkah macam utai engkah perau meh nya tadi au enti perau nya ke baru udah kena au uhh enti perau nya baru udah kena tu wai nyadi angat tu tadi belalai dalam perau nya. Au laban perau nyapai ke tungkup deh dia nya belalai tadi nya meh kebuah tadi sida tiga nadai nyangka angat nya bisi belalai dalam nya. Au nama laban ke agi mit dawai laban perau nya besai duduk angat nya dalam tadi dawai nukung dalam dalam perau laban ke mit dawai. Enti ngiga kiya enda ga sida nya ngiga kiya tadi. Bunyi kaki bunyi nyawa sida tiga bisi didinga tang Sida enteri tau enda ngebak ke tau kena nilik ke perau ke iya ke tadi tu laban iya ke belalai ba perau tungkup ke engkah baru rumah nya deh. Emm hari lemai selemai angat tu tadi reti nemu nya aaa laban ke lama enda temu sida tiga duai nyu takut ah. Takut Nyuka nyabak apan nama semua da tadi tu ai. Sekali benung deka uhh ngemansut kediri ari perau nya tu ai engka sida tiga enda tegiga ke iya, iya nyunggai belalai agi tu ai. Dia enda mukai mukai angat tak bisi ninga munyi orang ketawa wai. Iya perlu enda nyadi pansut. Iya perlu duduk dukung baru ba baruh perau nya deh. Pengudah ninga munyi orang ketawa dia ninga munyi orang bisi belanda belanda sebelah nya. Bisi bejalai meba tisi perau nya dia. Bisi belanda nengah atas perau nya meh tadi laban perau tungkup tu ai. Aaa nama deh ati angat lalu berabuh enda nyamai. Nyepi pia tadi angat mutus ati lalu mansut diri ari perau tungkup nya tadi endui belalai nya. Pansut ari nya sekali. Iya ti bisi meda orang. Orang nya dipeda iya pandak enda ga pandak penapai inan. Kira ke enti dipeda disuka suka laban iya ke agi mit suba keti ne umur tujuh taun tu ai pandak ai meh nya angat nyadi. Nyadi orang ke dipeda inya mina naka tuntung uhh pala patung aja. Au meda pia tadi angat tadi lalu nanya nanya orang nya. Neh, sapa dek? Nama pengawa dek baru rumah kami ditu? Pia ku Anggat wai. Ninga pia orang ke mit ke pandak tadi perlu malik. Neh dini ka baru rumah kita uji peda di manah manah dini endur ditu. Di teba menua kami ditu. Pia ku orang nya wai nyaut ngagi iya. Ninga pia Anggat pan lalu merening. Merening kiba, merening ke kanan, merening ke belakang, merening ke mua meh nya tadi au. Sekali baru Anggat nemu iya ne tadi nyu ukai ba baru rumah sida iya agi. Iya ne tadi nyu ba tengah laman orang. Nyadi perau ke endur belalai ne tadi nadai dia agi ah. Nadai utai dia peda iya tadi alit mati iya. Laban sida ke belalai ne tadi sigi da pun lemai da wai nyuka lemai lemai ka silau ka malam. Tang maya nya enda berasai iya meda hari nya tawas. Au uhh iya perlu bejaku baru. Apu dini aku tu menua ni alai aku tu. Pia ku iya nanya orang ke pandak tadi weh. Ninga pia tadi orang nya perlu nyaut iya baru. Nai ba menua kami meh ditu nya aku nanya tadi nama pengawa di ba menua kami ditu. Pia ku orang nya. Aaa ninga pia tadi baru angat nemu iya nya tadi udah terengkah ba menua sigi. Ukai ba terengkah ba menua sida iya agi. Angat penalu minta tulung orang nya. Aaa minta. Siku ke laki ke pandak ke mit tadi nganjung iya pulai baru. Pia ku iya, ninga pia laki lalu nyaut baru. Au ulih nadai salah. Tang di nitih ka aku pulai dulu ke rumah aku kin pegila baru ku nganjung di laban menua kita din udah jauh malam diatu. Pia ku orang nya weh. Ninga pia angat narai nyaut iya mina nagun kepala iya aja. Iya perlu nitih ke siku nya bejalai ari belakang nuju rumah sida panjai nuju rumah panjai ke bisi dipeda iya ba tengah laman deh wai. Datai ba rumah tadi iya pan lalu dilalu ke orang nya deh wai. Nyadi sepemanjai manjai duai ke bejalai tadi duai ba tengah laman nya nyadi laki nya bisi nusi ke iya madah ngi iya. Ba menua sida iya dia enda sama ba menua sida iya din. Nyadi ba menua sida iya dia semina bisi hari pagi enggau lemai aja. Tang menua sida iya nadai kala malam. Au pama udah lemai hari pen alu pagi baru. Pama udah pagi hari pen alu lemai baru. Nadai malam. Nyelai udu menua sida iya nya wai. Aaa nama deh pengudah seduai ke niki ke rumah tadi anggat pan alu terengkah kaki lima enggau beruai. Dia iya te meda orang ke beruai ba kaki lima tadi tu wai. Aaa pepandak memagang. Au ni ke nadai pegu ni ke tinggi pegu macam utai nya dia tadi wai. Ni ke kurus ni ke gemuk pandak meh tadi eh. Enda nemu kitai bansa nama enda ga sida nya tadi. Emm angat enda takut maya nya laban iya meda sida tadi baka kitai mensia tu ai. Nama dalu bai iya niki ke rumah apan nama semua tama ke bilik kin diberi sida iya makai ngirup apan nama indah ida tadi tu ai. Emm lengka ka kitai dulu nyerita angat ke dibai sida nya makai nyadi kitai diatu nikal baru ngenang sida ke rumah din. Au nama deh kaban tiga iku tadi lalu berumban rumban jampat betesau madah ngagai rumah kin madah ka anggat tadi nadai ditemu maya sida ke main lalai lemai nya tadi. Aaa nama deh pengudah ninga rita ne tadi apai anggat tu tadi wai ninga ke lenyau tanah din alu betesau betesau sekayu rumah bebai begiga ke anak ke lenyau ne tadi. Indai aki enggau ini anggat ne tadi au sigi lama udah nyabak aki sinu laban iya nya ke uchu da wai enti lenyau lagi nya kati ke dei ti iya nya aja ke baru ke bisi digaga dikayam aaa di kati meh nya diibun seduai meh aki ini nya deh. Emm bendar meh orang nanya sida iya tiga ne tadi yap dum enggau sap kati nama nya aaa kaban siku ne tadi tu ai. Baka ni manggat entu lenyau baka nya nya tadi au nyadi sida tiga mina madah kediri sida iya main lalai lemai nya lalu anggat ne tadi enda ulih temu temu seraya amih utai digiga sebelah nya nadai ga temu. Pia ku sida tiga madah ne tadi. Ai ninga pia ini perlu nyaut. Kada anak igat tadi lalai ka entu kamba. Anang gi kita nya main lalai lemai lemai hari ka silau silau hari sigi ka mai utai nya enggau kita bemain dia barang sapa kita ke teguh agi enu belalai sigi dibai pulai nya. Pia ku ini weh. Aa ninga pia nyabak baru ga indai angat tadi tu ai. Sida perlu belabuh begiga sebelah rumah, sebelah baru rumah, sebelah tengah laman pendai apa nama semua au. Nyadi lengka kita dulu ke sida ke benung begiga tadi kapa ne sida benung begiga ke angat tu ai. Nyadi diatu. Kitai ngenang anggat nyebab menua sida ke ba menua orang ke pandak pandak din tadi tu ai ke benung makai ne tadi. Udah tembu makai anggat bisi ke berandau enggau sida dia madah kediri penatai ari menua ili sida iya dia. Benung anggat ke duduk beruai dia ita bisi meda mayuh amai. Sida ke laki-laki bebela ke utai ba tanju tu ai pandak-pandak memagang sida nya tadi tu ai. Kita ga nemu utai nya mandak uhh tuntung pala patung tadi tu. Kita ga ingat kita kita ga nemu ne nyadi anggat maya nya umur tujuh taun ukai nya nyinggi ne nya deh. Kenya enta diau uhh. Bisi ga anggat tu tadi wai benung ke berandau ba ruai lebuh maya kena lebuh maya kena bejaku dia ke bisi bisi ninga apa pas orang ke betanju nya sida ke laki laki bebela nya bisi munyi tu wai. Akai dai tu baru nyamai lawa kitai tu pegila. Pia ku sida iya wai bejaku sambil ngansah ngansah duku nya dia. Maya nya anggat sigi nadai nemu tai ulu ili. Iya enti ngira diri empu udah kenyang makai lalu tinduk. Nya aja pikir angat tadi. Nama deh nama deh asuh sida tinduk mangat tadi ke bilik kin ngicha ke pegila tumu kitai berapi pia ku sida iya madah ngagai angat tadi. uhh Tang angat angat mina ngauk ke aja. Nyadi Udah hari nya pagi nyentuk ke tengah hari angat lalu tinduk. Ukai angat aja tinduk ne tadi semua sida tadi tinduk mega laban sida iya nadai malam tu ai nyadi siang ari pagi sampai tengah hari sida sigi ngereja utai. Ari tengah hari sampai lemai lagi sida iya tinduk laban pegila deka dani baru. Kenya enti au laban sida nadai malam. Tinduk magang-magang bisi sekeda kena tinduk bisi sekeda ke tinduk tadi bejaga ke utai. uhh Nyadi lengka kitai ga angat ke benung tinduk nya tadi. Kitai pindah baru ngenang sida ke rumah panjai din. Chapuh sida din wai begiga ke angat maya malam hari nya wai ni ke malu tawak ngai badu-badu. Barang sapa ke bisi tawak palu memagang siku malu dulu siku malu dili siku malu tengah ai dieh siku malu tengah laman siku malu bepelai din meh tadi wai ngicha kanggan tadi bisi ninga bunyi palu nya tadi. Nyadi meda ba kenya tadi ini anggat ke benama indai ajat tadi pan lalu lalu ngasuh sida ke laki laki dua tiga iku undur kulu kin ngambi manang. Nyadi manang nya tadi endang sigi beberita bebisa amai ba menua sida iya maya nya tu ai. Seninjik bendar malam nya manang nadai bejalai dami orang berubat. Nyadi manang tadi pan lalu enggau sida iya undur kili kiya baru ngereja pengawa begiga ka anggat ke lenyau tadi. Aaa datai dia manang pan lalu belabuh. Au ngereja pengawa iya lalu nabur nabur ke utai sebelah nya tadi au ari dapur keruai ke bilik besai tanju apan nama semua. Nyadi lengka kitai dulu ga manang ke benung uhh kati ngereja pengawa iya deka nilik tauka meda dini endu anggat nya diatu. Kitai pulai baru ngagai anggat ke benung tinduk nya tadi tu ai. Uhh benung anggat ke dani tinduk nya tadi. Laban hari nya ke udah ka pagi enda mukai mukai. Bisi sida dia bala orang ke ba sama enggau ba rumah teruai chapuh ninga bisi madah ke api. Au. Bisi mega sida bisi mega angat ninga sida beterauh nyabak tauka madah parai kitai nya iya api datai api datai parai lari kitai lari. Pia ku nya tadi au. Emm nama deh angat perlu dani laban ninga sida begau madah ke api madah ke parai enggai ke rumah nyangus. Dani angat tadi sekali maya angat ke dani. Iya tadi alu meda utai ba dia petang tegayam. Petang tegayam nadai dipeda iya utai nya dia baka ke aaa menua sida iya din malam de. Enda nemu agi anggat ne tadi wai ka engkebut ngai lari ka belanda enggau sida ngelari ke diri ngai nyadi laban mata iya tadi utai dipeda iya dia petang tegayam magang-magang. Nyadi ba menua din lebuh maya indai uhh indai angat tu tadi ke udah diberi manang garam, garam ke udah dibacha bacha deh asuh indai asuh manang ne tadi tabur ke indai ari uhh kati nya ujung bilik uhh dapur tajuk uhh bilik besai ruai enggau kaki lima ngasuh nabur ke garam nya deh. Benung indai nabur ke garam dia enda mukai mukai bisi ninga munyi orang nyabak. Dalam tikai ke baru udah digulung indai iya tadi. Haa nama dibegau meh sida ba bilik nyuai bisi ninga munyi anak mit nyabak dalam tikai tadi. Ka tetakut ke sida tadi laban nangi ke nama ga utai enta bisi munyi orang nyabak tikai nya duai. Begadai gadai sida dia tadi berati ke indai anggat ne ngebak atau ke nyilak ke tikai ne tadi. Sekali benung sida nyilak ke tikai nya wai dia sida tau enda anggat tadi wai nya benung nyabak mendar mendar tadi sereta uhh lapar enda dapat angkat agi dalam tikai ne tadi nya meh kebuah mata angkat ne tadi ne uhh maya dani tinduk meda utai nyau petan tegayam laban ne tadi udah ba dalam gulung tikai nya mina ulih nyabak aja. Ne nama dindai perlu merap anggat. Au gaga ke anggat nya udah ditemu sereta agi idup enda ulih dibai antu pulai ngagi menua siti kin. Sida ke benung begiga ke ba tanah tadi pen lalu ninga orang begau orang bepadah madah ke anggat udah temu sida perlu sama mulai kediri ke rumah panjai kin. Nama deh berasai lantang meh gaga meh sida serumah wai laban anggat enta di ulih temu pulai baru. Nya. Nyadi baka nya ke nya tadi bala peninga au nya meren tuai madah enti hari udah silau-silau manuk enda tau sekali kali kitai bemain lalai laban enti kitai bemain lalai silap silap hari bulan lagi bisi orang enggau kitai. Bisi nemu nambah siku tubuh iya lagi. Ke nya nya tadi au barang sapa kalah ayu sigi ulih taban ke pulai. Au cherita tu uhh mayuh amai udah nyadi. Ba menua kami udah nyadi, ba tubuh bilik kami empu udah nyadi. Nya aku nemu mesan ke tadi enti kita ke bisi anak-anak mit tadi tau perati-perati ke enti meh lemai asuh pulai anang asuh main betanah agi. Nyadi nengka nya dulu kenang kitai ke sekali tu uhh mubah sia panjai cerita kitai ne wai uhh ba tampung ila aku bisi nusi kitai cerita baru cerita ke bukai nya au uhh lengka aku naka tu dulu cerita kitai sekali tu ila kitai betemu begulai baru peninga semua au terima kasih ngagai anggat laban udah bekongsi cerita tu pia mega terima kasih ngagai kita laban ke udah mending cerita tu nyentuk ke ambis. Naka nya aja dulu ari aku nya Bujang Ari Panggau Libau nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja. Enda ningat keep support this channel. Sigat semat selalu. Bye bye.